E fare toa tahito tei hoʻo pātēhia i te matahiti 2017 ra, fatuhia i te ʻoire. 3500 mētera tuea te rahi o teie fare, i ʻō atu maoro nei, 5000 taʻata e noho nei. ʻUa uiuihia te nūnaʻa i vāhi nō te peu e te hīroʻa tumu, tō rātou ia manaʻo. Te pae ānei te ʻori, te pae ānei nō te hīmene, nō te haʻatupuraʻa, mai te peu e tē vai ra hōʻē faʻaipoiporaʻa, hinaʻaro te tahi mau feiā e haʻamau te tahi mau ʻohipa i roto hoʻi i te pū, tē vai ra tā rātou fare. Tano atu ai au te ʻōpuaraʻa peho māʻohi i te pae tahatai. Nā ʻō atu maoro atu i te tomo i roto ia Punaʻauia, e nō te faʻatūʻati i te peho māʻohi, e faʻanahonaho ai e te nohoraʻa, e teie purōmu rahi. ʻUa tītau mātou i te mau ʻaivānaʻa nō te haere mai e hiʻopoʻa i teie fare, mai te peu e ʻua hau te 10 matahiti, e tē nā ʻō ra te ʻaivānaʻa, mea ʻaita hōʻē e fifi nō teie fare. Tau mīria te hinaʻarohia nō te tāpura ʻohipa, ʻeita e maraʻa noa i te ʻoire, tītauhia te hau fenua e te hau farāni, te ʻoire tei fārerei aʻena i te faʻatereraʻa Brotherson, ʻati ʻē noa atu ai tāna faʻaotiraʻa.